Chirim Thepi along Karbi Farmers Association branch kimi kesengpon. West Karbi Anglong Karbi Farmers Association ahin pen chepatir piponsi Chirim Thepi arong along Karbi Farmers Association aro mate branch kesengpon padopon. Labangso amei along West Karbi Anglong Karbi Farmers Association ameiphu Durgeswar Ingti ahin pensi mei chariponlo. Lapen mei alamthe kejaipon kongchunbang Rajesh Enghi ahin pensi klar-et pen thanpon. Labangso along aluhi sarpo aman along Doctor Mridangkha Borua, Government Poultry Farm, Hamren, Doctor Mindar Teron, Veterinary Officer, Hari Teron, Assistant Manager, Hamren Poultry Farm, lapen Charchim a branch ameiphu Harsing Tokbi, kongchunbang Rupsing Timung, Manmeji branch meiphu Mohiram Enghi atum chetongdun pen mei ardi chepidun rinti. Lapen branch pusitame sengpon. Labangso aphi training cum awareness program pusitame padoponpo pusi nelitum apherangke Kheroni pen Rensing Teron birta nangpale. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe arju-ik sinang. Dak Chirim Thepi Pator Gaonbura hem along pini nelitum akimi Karbi Farmers Association branch keseng along nangkachetongdun kadokave media person pen chenglok sarpo sarpi pen dak nimarli po purun pai purun kadokave anda kardom pajirlo kardom. Pini dak ilitum branch seng nangkok ke pu helo, ladak ilitum West Karbi Anglong along Jirikindeng pu adung do Chirim Thepi Hanglangso. Lahem along arat atum longle adang kove thiu-a. Lapen angko latum adong ne lothe ke-e, lapen kove ke-e, pen longhong kapangreng, vo kapangreng pusitame aning hang-o-a, lasi nelitum alangli monit atum pen chetonglo je nanglitum ta dak vangtha, nang training program, awareness program abangke nelitum ta nangji, pen nelitum along ta dak branch abangke nangseng-ik tha pu ma laso ateng pen nelitum dak vanglo pini, nelitum dak branch kimi ta seng-iklo lapen kosonsi scientific aron pen ilitum vo kapangreng nangji ma, pen longhong kapangreng nangji ma pu training along ta ilitum chethan chimum ponlonglo. Lapen non aphrang kevangji arni pusitame nane veterinary pen pusitame, fishery pen pusitame, pen nane chituki son ahormu pusitame nelitum la Karbi Anglong Autonomous Council kehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan pen choningri-iklo. Je nelitum ahokpet sai chituki arat atum aphan pusitame nanglitum matha ponpo. Pen apor ateng pen nelitum aphan ta lahai pusitame, nane ku pusitame pen spray machine pen hanamu pen chenglok kadokave pusitame nanglitum nangpale ponpo pusi ning chethelo lapen nelitum ta kaprek la department pen pusitame nelitum ta choningri dam pensi nane longhong keso pusitame, la longhong keso program pusitame nelitum thik pon-ik bompo pen nane ingki kapangreng asiki pusitame nelitum department along damsi chingki dam-ikpo lapen nane fisheries pusitame ok kapangreng pen chenglok vo kapangreng pusitame nelitum department kadokave pen chingki chethan pensi training pen chenglok kadokave keklem kedam pang lahai amonit atum pen pusitame nelitum chetong alangtum kopisi kemang ma pen alangtum kosonsi klem ma pu laso ateng pen pachetonsi nelitum kadokave sai chituki arat atum aphan ta laso training angbong pen itum chethan chimum pon-iklonglo.